Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le Burkina va bientôt se doter d'un nouveau code de travail. Ce projet a été annoncé en Conseil de ministres d'hier 7 septembre. Il a pour objectif premier de corriger les anomalies de celui en vigueur qui date de 2008. Il permettrait d'avoir une législation sociale dans le respect de certaines lois et conventions de l'Organisation internationale du travail ratifiées par le Burkina Faso. Les conventions dont il est question permettront entre autres de renforcer les pouvoirs des contrôleurs du travail, recadrer l'activité des sociétés de placement. Du Conseil des ministres d'hier, on apprend que le nombre de personnes déplacées internes est passé de 1 900 000 à 1 500 000, une baisse de 400 000 personnes. Les raisons avancées par le gouvernement sont le retour des personnes déplacées internes de Thiou, de Titao, Déou, Seytenga et Mangodara et des enregistrements en double. Le CDP réagit dans un communiqué en date d'hier face au drame survenu sur l'axe Djibo-Bourzanga. Il présente ses condoléances aux familles des 35 personnes disparues et un prompt rétablissement aux blessés. Cette déclaration fut aussi l'occasion pour le secrétaire permanent du CDP de réagir au discours bilan du chef de l'État. Un discours qu'il qualifie de courageux, même s'il déplore une insuffisance dans la prise en charge en matière alimentaire, sanitaire et de logement des personnes déplacées internes dans les villages de grande concentration. Le CDP appelle donc le gouvernement à trouver des solutions pour y remédier. Saisie de 4 tonnes de pesticides par des équipes de la direction de la protection des végétaux et du conditionnement. Cette saisie a été faite dans la ville de Ouagadougou, essentiellement dans la zone de Sankariaré et aux alentours du Grand Marché. Les 4 tonnes de pesticides ont été présentées à la presse afin de rappeler à la population que les pesticides ont des effets néfastes sur la santé humaine, animale et l'environnement. Leur importation frauduleuse constitue aussi un manque à gagner pour l'économie du pays. D'où l'importance du dispositif de contrôle à l'importation, à l'exportation et au transit des pesticides. Ce Flash Info est terminé. Merci pour votre fidélité. Restez avec nous pour suivre le Flash en mooré avec Soumaïla Rabo. Sila barka n yaool n na n kẽ d kiba koeesã pʋga Savane TV antenne dãmba zutu d na n wilga yãmb tɩ Burkina Faso na n paama tõ-paal n gete tʋm-tʋmba yelle boond tɩ Code du travail. Yaa minsd dãmbã rasmã yopoe sɛka loor poore la mins ning n geta tʋm-tʋmba yelle ba Soloma Bazie kõ kiba rãmb b wilgame tɩ tõ-paal kãngã a na n wa teka 2008 soabã n zã tʋm-tʋmba rũnnã rũnnã wã b wilgame t'a na n yɩ wakato bãmb sẽn na n demse n kẽese tõod ninsba n na n kɩt tɩ tʋm-tʋmba yẽ koglgo n yɩɩg wa rũnnã rũnnã kɩ kell n tũ ne ãndũni sul-bɛd ninsba n get b tʋm-tʋmba yellã b wilgame tɩ b na n teg n gesa wa neb nins n gũusd b tʋʋmã na yɩ sõma wã contrôleur du travail rãmbã tʋʋmde n manege leb n paase société de placement ninsba n dɩkd b tʋm-tʋmba n kõt tʋʋm noɛ la bãmb me rokd yõodã b na n leb n gesa bãmb me tʋʋmda yelle tɩ yaara yaa wʋsgo rũnnã rũnnã neb nins n zoe-ba n yõk gãasob n naab sõoga a booga Burkina Faso kaane a ra kolga neb million yiibu n dok n basa kolga neb tus koabg wotone yaa ministre ning n geta nin-bãn-zoeer yelle Lazare Zoungrana n kõ koɛɛga wotone zaame Conseil des ministres loogr poore b wilgame tɩ neb sẽn yaa zoɛtba n ket mosã n yaa wa million la pusoka la ka la ka na n manegame b wilgame tɩ bãmb n tik bũ ning n na n lebg n sõd nebã tɩ yaa wotone wã yaa tɩ neb wʋsgo n lebg n kuilb ba yir wotone makr b kõ Tiwu Titao Dewu Seytenga ne Mango Dara la b leb n wilgame tɩ sõora sẽn boogã a tũu ne neb wʋsgo n da gʋls b yiwa ne noora yiib yiibu wa action sociale wã kɩtame tɩ b sẽn lebg n veese b mikame tɩ b tõe n boogame tɩ nebã gʋlsa noora yiib yiibu. CDP parti tɔr soaba Eddie Komboigo maana koɛɛga wilg b sũ-sãamse ne yel ning n maana rab tã tẽ Bourzanga ne Djibo sʋka wotone wã b wilgame tɩ bãmb pʋʋsda kiidba zags rãmba ne buudu zaam n toogo neb nins n yẽ b sãn pʋga b kota wẽn tɩ Wẽnnaam tɩbse. CDP parti wa taoor soab kẽnga taoor n tɩ wilgi tɩ bãmb gesame tɩ tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba sã maana koɛɛga discours a tara sẽn loogã koɛɛga yaa sõma la zĩig ninga bãmb n ges tɩ koeesame neb nins n zoe b yõk gãasb n naab gesgã pa sõma pa pidi zãnga wa rit la wɛɛngẽ wa laafɩ wa wɛɛngẽ ne rota yẽ gãasã gãanda wɛɛngẽ tɩ t'a sẽn pʋʋsde. Kooda woto ne boond tɩ pesticide rãmbã a solg n kẽ Burkina Faso wa ket n be sʋka tɩ tʋʋm ne ning n zabda ne yel-kãnga wa kẽng Sãnkariare n tɩ wʋke wʋsg wotone n ta tõnda naase tɩ to b wilgame tɩ bãmb sẽn dees wotone wã yaa tɩ le tɩ bãmb wilg kiba kɩt ba ne nin-buiida tɩ b yɩ kaseto n bãng tɩ yaa yell sẽn kisi la solg n kẽese tɩ ta wotone tɩ pa tũ sorã bale a sãamda ninsaala laafɩ wa a kʋʋda rũmsi a lebg n sãamda weoogã wotone ne tẽn-gõngã yaa rẽnda tɩ b wilgi tɩ sɩbgr n be beene tɩ neb nins n wa n maan wotone fãa na n yẽ sɩbgre la gũusg meng segd n zĩ ne neb taaba b sã n yẽ woto buud b modge tɩ kiba ra ta bãmba d pʋʋsa barka Wẽnnaam n kõd wakat tɩ d n paam taaba.